Нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав фембӕлд Ӕрӕфы районы цӕрджытимӕ. Ацы хатт байхъуыста Сырх Дыгуры ӕмӕ Лескены цӕрджытӕм. Иуыл ахсджиагдӕр ӕмӕ риссагдӕр фарстатӕ уыдысты медицинон кусджытӕй ифтонгад ӕмӕ транспортӕй цух. Ноджы ма цӕуыл дзырдтой ӕмӕ ӕппӕт тыхстдзинӕдтӕй куыд ис фервӕзӕн, уымӕ байхъуыстой нӕ уацхӕсджытӕ дӕр нӕ программӕйы ӕрмӕг Ӕрӕфы районӕй. Бӕстыхай адӕмӕй къахбавӕрӕн дӕр нӕй. Алкӕй дӕр фӕнды цы ахсджиаг фарстаимӕ ӕрбацыд, уый республикӕйы сӕргълӕууӕгмӕ раттын. Бирӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын сӕ нӕ бахъуыд. Куыддӕр Битарты Вячеслав къӕсӕрӕй ӕрбакъахдзӕф кодта, афтӕ ӕрбацӕуӕг адӕм кӕрӕдзийы ныхасы скъӕфгӕйӕ нымайын райдыдтой хъӕуы риссагдӕр фарстатӕ. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй бӕрцӕй чысыл не сты. Амбулаторий туххӕй мӕ фӕндадтӕй зӕгъун аци встречи, цӕмӕй нӕмӕ хуӕздӕр цӕстӕй ракӕсонцӕ, ес нӕмӕ дохтири бунат, ма нӕмӕ цӕмӕй дохтир косун райдайа, педиатр нӕ гъудӕй. Хъӕуы нӕй дохтыр, уӕдӕ хи хӕдзарад хиуыл ныффидар кӕныны гӕххӕттытӕ скӕнын дӕр сын ӕнцон нӕу. Хъӕуы фӕсивӕд ӕгуыстӕй бадынц, нымад сӕ чи фӕуыдзӕн. Амбулаторийы ӕрдӕгкӕлдтытӕ бӕстыхай ногӕй раивынӕй сын зӕрдӕ бавӕрдтой, уӕдӕ сӕм дохтыртӕ дӕр сентябры фӕзындзӕн. Ачи бони уӕнги нӕ ситуаци уотӕй. Баликъой фурт адтӕй ами бонӕ къуӕре уидӕ ӕртӕ бони. Алан Назирович, в Сурхтигаре два дня он бывал. Сейчас выходит Изеева, наша коллега, в начале сентября, которая по программе «Земский доктор», ваша землячка, наша землячка, она выйдет, проблема с терапевтом решена. Дарддӕр уазджытӕ абалц кодтой Лескенмӕ. Фӕндагыл Битарты Вячеслав ӕрлӕууыд Цыколайы. Бафӕндыд ӕй хи цӕстӕй фӕндаджы цалцӕг фенын. Базилын хъӕуы канд йӕхимӕ нӕ, фӕлӕ ма йӕ фарсмӕ цы къахвӕндӕгтӕ ис, уыдонмӕ дӕр. Ӕппӕт уыцы куыстытӕ бакӕнын хъӕудзӕн ӕвӕстиатӕй, фӕлӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕ ацы хъуыддагӕн хъуамӕ алы рӕттӕй радих кӕной. Зӕгъӕм, фӕндаджы былгӕрӕтты къӕйдуртӕ хъуамӕ районы бюджетӕй сног кӕной, фӕлӕ се вӕрӕнты хца нал аззад. Уоми си кӕдӕй зонетӕ, участок исфехалдӕй, зӕй рацудӕй нимӕ фахсӕй ма фехалдта, ма нӕма кӕнуй ма над конд нӕма гъӕутӕмӕ ба Джинагъай уӕнгӕ схъӕрттӕй, фал си распределительный где-то нӕййес. Стыр тыхстытӕ адӕмӕн ӕвзарын кӕнынц ӕрдзон газ ӕмӕ доны фарстатӕ дӕр. Алцы ӕмбӕлгӕ уагыл куы уаид, уӕд сӕ кой дӕр ничи кодтаид. Реконструкция водопроводных сетей селения Лескен. В 2014 году ввели, был введен в эксплуатацию этот объект. Конечно, улучшилось и качество воды у нас, были заменены практически все водопроводные сети, и количество воды увеличилось. Но проблема снабжения питьевой качественной водой в селении Лескен, эта проблема остается до сих пор актуальной. Фӕлӕ та ацы ран дӕр хъуыддаг ӕрӕнцад ӕхцайы фӕрӕзтыл. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй аслам нӕу. Фӕлӕ цӕрджыты уый дӕр нӕ баурӕдта. Бавдӕлдысты ӕмӕ дыууӕ километры фалдӕр Даргомы ссардтой суадон. Хъӕуы дзы ӕрмӕстдӕр доны хӕтӕлтӕ руадзын. Битарты Вячеслав дзуапп бадомдта, ацы хъуыддаг кӕмӕ хауы, уыдонӕй. Летом не хватает воды и зимой. Дебет воды не падает, увеличивается расход. То есть летом открываются краны, чтобы был полив, зимой, чтобы не замерзали краны. Это около 17 миллионов, да. Если нам это не удастся сделать, то, как говорит глава, 2 километра водовода мы, я думаю, решим этот вопрос и закроется тема. Хъӕуы нӕй зынгхуыссынгӕнӕн пункт дӕр. Уый тыххӕй иу ӕмӕ дыууӕ хӕдзары нӕ бавзалы сты. Чи сӕ ахуыссын кодтаид, уый нӕ уыд. Иу ахӕм цауы тыххӕй уал хъӕуы цӕрӕг иу бинонтӕ сыгъд къулты хсӕн аззадысты. Хӕдзары басыгъдӕй ма ес норматив. Е нур цӕмӕй Чиколай Лескенмӕ ӕрбацӕуай, уомӕй инсӕмилттемӕ гъӕуама пожарный машинӕ ӕрбацӕуа. Ма уӕхуӕдтӕ фӕййидтайтӕ, очинӕдтӕбӕл инсӕмилттемӕ машинӕ не рбахъӕртдзӕй. Ӕз легковой машинӕбӕл фӕццӕун, ма уӕддӕр 20 минутмӕ я не успеваю. Ма нӕ фӕндуй, курдиадӕ ес уӕхӕн, ма Лескене на постоянной основе пожарный пункт конд куд ӕрцӕуа, е уӕхӕн фӕндон нӕмӕ ес. Мы же должны все вопросы вместе решать. Вот мы, я на себя возьму обеспечением стройматериалов всех необходимых, вплоть до отделочных материалов, да? А село соберется, молодежь пускай, мажиураканом, масанхазар шамаем. Кӕд-иу кодтой нӕ фыдӕлтӕ. Ныхасы бар айста фӕсивӕд. Цы кусой, уый сын нӕй. Уымӕ гӕсгӕ хуыздӕр цардагур цӕуынц ӕндӕр рӕттӕм. Хъӕуы сӕ ӕппындӕр ницы уромы. Ахуырады рӕзт дӕр цавддурау аззад, ницы ивддзинад дзы цӕуы. Адӕм бацагуырдтой банкомат дӕр. Се фтиӕгтӕ исынц банчы картӕтӕм. Фӕлӕ сӕ ӕхца сисыны тыххӕй цӕуын бахъӕуы Цыколамӕ. Ӕмӕ уый та йӕхӕдӕг дӕр фӕлварӕн у, транспорт кӕй нӕй, уый тыххӕй. Фембӕлд адӕргъвӕтин ис ӕртӕ сахаты. Уыцы рӕстӕгмӕ Битарты Вячеслав байхъуыста Ӕрӕфы районы 30 цӕрӕгмӕ. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй ахӕм фембӕлдтытӕ Цӕгат Ирыстоны хъӕуты цӕрджытимӕ суанг афӕдзы кӕронмӕ дӕр цӕудзысты. Гӕззаты Зӕринӕ, Виктория Базгадзе, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.